Nihin hringtu nu le upat ni an ca thlacam ni le sunlawih ni ah hin keimah zong thawngṭha chim kho ding in Bawipa nih caan ṭha ka pek caah caan ṭha ka petu Bawipa min ka thangṭhat. Hi bantukin caan sunglawi a ka hoihtu Deacon Board i ka rianṭuan hawi le upa nan cung zong ah kai lawm. Deacon Board Pastor ka si caah khan zeizei si hmanh ah nangmah chim ding si ko tiah an ti caah khan an vun ka pekmi si le kai lawm tuk mi van ṭha ka si ti kha ka vun chim duhmi si. Tuzing Pathian bia kan ruahṭi dingmi ah khan kan kal colh ko lai i tuzing ah hin kan hnu lei kan nu le caan hman ni ah caan ka rak hman lio ah khan tuzing lawnglawng hin nu le ṭuanvo le nu le dirhmun kong ka chim lai i Mother's Day tikah cun pa le fanu fapa kan rian tu kha ka chim te lai tiah ka ti i tuzing ah hin kan nu le pawl nan ṭuanvo le nanmah in nan rian kong kha pakhat hmanh ka chim lai lo. Nanmah kan in dawt khawhnak hna ding le fanu fapa nih kan in upat hna i nan nawl kan zulh khawhnak ding kan in dawt khawhnak hnga ding tu kha ka chim lai i sihni ka vun ṭuan lai nihin cu kha caah khan kan pa le pawl kan fanu kan fapa nupi fate ngei rih lomi kan dihlak nih khan kan hna tung u si law ṭha tein ngeih khawh i zuam u si tiah kan sawm hna. Baibal Cathiang ka vun rel duhmi hmun hnih ah a um. Pakhat cu Phungthluk bia 23 caang 25 nak si. Phungthluk bia 23 caang 25 nak. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lunglawm tein um seh. Na nu le na pa kha lawmhter hna, nangmah an hringtu cu na nu cu lunglawm tein umter. Pathian bia si. Cun Biakam Thar ah kan vun zoh lai i Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang 15. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang 15. Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Toidornak lungthin in le zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai. Ka vun char duhmi cu sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hringtu nu le ni zeicahdah kan hman ti hi ruah lo awk ṭha lo. Kum dang ahcun Mother's Day ti zeitindah a rak i thok ti hi a kan chimtu an um tawn. Sinain an kan chim kum fachiar tein kan chim i keimah zong nih ka philh pah lengmang. Asinain nihin chun ah hin Mother's Day zeicahdah kan hman ti na theih ṭung lo i kan pale zong nih khan Mother's Day poah hin laksawng pek phung si rua ti lawnglawng kan ruah i kan laksawng pekmi kha a biapi tuk ah kan chiah sual si si ahcun mah kha a sullam ngei lomi si hnga. Aw mah he pehpar cun tuzing kha kan chairman pa nih khan nihin kan in pek dingmi hna laksawng hi cu hrai si dawh si ko khah. Mah ka i tilum nan rawn ahcun a kik kho ti lai lo timi le a kikmi nan rawn ahcun zeitik hmanh ah a lum kho ti lai lo ti le tisa kha nan thet set cun coffee nan vun rawn set cun cini peih zong hau ti lo mah tin thlum lai ti tiang kha chim i mah chung te ah khan kan nu le nan kau cang dik maw Bible cacang te an in rawn piak hna. Mah Bible cacang te kha laksawng an in chuah chihmi hna si. Mother's Day kum 2024 May thla ni 12 ni ah kan pa le nih laksawng an ka chuahmi Bible cang na bai hat hrimhrim lai. Hmaizarh maw zeitik ah maw kha na laksawng Baibal caang vun chimh baihatin kan in ti te hna lai. Keimah nih kan ti ngam hna lo si ahcun senior ka chim lai, senior ka forh lai. Anih cu an ṭum hnawh hna lai, an hal bak hna lai. Mah ka te kha nu le hna zaangfah tein laksawng vialte lakah hin hrai cu a kuai kho nain Pathian bia cu rawk kho lo. Mah kha kha kan pale nih Pathian bia laksawng an in chuahmi te kha fakpi in thlacamnak he hmailei na nunnak ah na nun pi ve ding ah khan ka vun chim duhmi si. Mother's Day a thawktu kha ahodah si tiah an kan chimh tikah cun kanmah USA rak ummi Anna Jarvis timi nu hi a si ti kha a si i a nu Ann Reeve Jarvis timi hi thongkhat zakua kum nga ah a rak thi. Mah a thih tikah hin a nu dawtnak, a nu nih zeitluk in dah a fale caah a temhtuar, a nu nih zeitluk in dah an pa caah, a va caah a temhtuar, zeitluk in dah a zohkhenh hna, zeitluk rian ṭha dah a rak ṭuan i zeitluk in dah a kan dawt ti kha a ruah tikah khan a umpi kho ti lo. Cucaah cun hringtu nu le dawtnak khi kan philh sualnak hnga lo le an kan dawtnak ruah nawl in vawleicung ummi hringtu nu vialte hi vale nih kan dawt hna a herh, fanu fapa nih kan dawt hna a herh ti hi kan hngalh khawh camcinnak dingah hin hringtu nu le ni tuah hi a herh ko rua tiah ruah caah khan Philadelphia khua in ai thawk i Virginia State cungah khan a vak he tiah a chim i mi thinlung a luh tuk caah khan mi tampi nih khan an biakinn ah maw pakhat khat ah khan an rak tuah i thongkhat zakua kum 14 kum ah President Woodrow Wilson Woodrow Wilson chan ah khan May thla zarh hnihnak paoh ah hin hringtu nule ni kan hmang lai. Holiday caah kan hmang lai i cozah pi nih kan ulh lai tiah nawl a chuah i cuticun US ram ah hin Mother's Day kha an hmannak a si ti si. I cu Zarvi nih Mother's Day kan hman tikah kan ruah peng awk ah tiah a rak chimmi cu kan nu le nih zeitluk in dah kan caah temhtuarnak an in ti hi tunai chairperson zong nih khan chim i an kan hrin lio hrimhrim ah hin zeitluk in dah harnak an ton. An kan pawinak in an kan hrin in kan chuahri in hnuk an kan dinh i par kan kai tiang ah hringtu nu nih zeitluk in dah fanu fapa an kan dawt ti kha kan ruah nolh lai i an cungah lunglawmhnak bia kan chim lai. Nu a ngeimi vialte nih ka nu kan dawt tuk, ka nu kan upat tuk, kan tlaihchan tuk, na ka dawtnak hi kan cham kho lo. Tunai hla kan theih lengmang bantukin mu kan fale zong nih an sak, solo satu zong nih a kan sak piak i sermon ṭha tuk an si. Mah kha vialte kha nu le cungah khan pasal nih kan bungh lai, fanu fapa hna nih kan bungh lai i kan nu le hna kan ti hna lai i upatnak kan langhter ni le thluachuah kan halpiak ni hna siseh ti kha Zarvi nih a rak timhmi si timi cu Mother's Day kong ah khan kan theih khawhmi si. Cucaah nihin ni ah hin Christmas kan hmang, kumthar kan hmang, thawhṭhan kan hmang kan ti tikah a buh le sa le a puai ah khan si loin kha kan hmannak a sullam kha kan pemh buin kan hmanmi kha kan ca sullam ngei. Mother's Day kan hmannak a sullam hi zeidah si ti hi kan pemh ko lai dah ti kha ka thinlung ah a um. Nu le kong he pehtlai in hin mifim nih hin a phunphun in khan bia an rak chimmi tete tlaihtlei kha an um i ka hin Sa David nih Mother's Day forhfialnak quotes tiah a vun ti le hringtu nu le kong ah mifim nih bia an chimmi bia tete kha a vun kan tarpiak. Mah chungah khan a tanglei a donghnak lei i Erich Fromm timi nih a chimmi le cun Robert Browning timi nih an chimmi bia te kha bulletin nan ngeih dih ko lai caah khan zaangfah tein kan dihlak tein rel ti tu si le tiah dawtnak in sawm hna. Nu dawtnak cu timi hnangamnak le daihnak a si timi le a tangte kha kan dihlak tein kan rel hna lai. One, two, three, go. Nu dawtnak cu hnangamnak le daihnak a si. Hal lo le kawl lo tein hmuh a si. Hringtu nu sinak cu dawtnak in aa thawk i dawtnak in a dong. Bawipa nih thluachuah ko seh. Mah ruangah hin Mother's Day kan hmanmi si ti cu fanu fapa zong nih hin kan philh lo awk si i nihin ah hin kan dihlak nih hin kan philh lo awk si ti kha chim ka duh. Ka zawn ah hin mifim tampi nih cun mah bantuk kha an rak chim i Anna Quinlan timi nu nih hin mi pakhatkhat nih hin khuika in dah na rat tiah bia an in hal ahcun a phi cu ka nu in ka ra ti kha a phi si ko ti. Chim duhmi cu vawlei cung i minung vialte hi nu chungin a chuak lomi kan um lo caah hin thinglung in a chuakmi kan um lo caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nu chungin a chuah caah khuika in dah na rat an in ti si ahcun ka nu chungin a chuakmi ka si, a rami ka si ti cu na phi a si ee ti. Cucaah cun zeitluk in khan keimah hi va tar te ko ning law kum 100 ka nun zong ah a ka hringtu ka nu ka ngei. Ka tar ruangah khan nu ngei lo ka sa lo hlei lo. Cucaah cun ka nu cu um ti hlah hmanh sehlaw ka thih tak hmanh sehlaw cu hringtu ka nu i a ka dawtnak le hringtu ka nu ruangah hi bantuk dirhmun ah ka dirnak cu ruah nawlh i ka nu cungah lunglawmhnak bia chim i Bawipa hi bantuk sunghno nu ṭha hi bantukin nu santlaimi hringtu nu na ka pek caah kai lawm tuk. Bawipa ka nu cu dawt caan ah ka rak daw manh lo, hram caan ah ka rak hram manh lo, atu cu thlanmual liam cang hmanh sehlaw Bawipa nangmah thawngin hringtu nu sunghno ka nu na rak ka pek caah kai lawm tuk ti khi Bawipa sinah lawmhnak bia chim i nu le cungah hin zeitluk in dah leiba kan ngeih ti kan theih khawhnak ding ah hin nihin Mother's Day kan hmanmi a si ti hi kan dihlak nih hin thazaang kan lak ṭhan cio awk ah hin chim ka duhmi si. Mah tluk i hringtu nu le a sunglawimi cu vawlei nih hin a rak philh tawn hna i vawlei miphun vialte nih hin nu nautatnak an ngei. Judah miphun zong nih hin minung cazin an rel tikah nunau ngakchia hi cazin ah an chia hna lo i pa kum 20 in cunglei lawnglawng hi min cazin ah an chiah hna le minung cungah an kup hna le nu le ngakchia hi cazin ah an kup hna lo. Cucaah cun kan Baibal ca khi zoh u law pa Pathian hmanh khi kan pa ti kha a si cang i Pathian hi a ngaingai te tiah cun gender a ngei lo. Nu pa tiin ti awk a ṭha lo. Kan Laimi nih hin khuazing Pathian an rak ti i le cucaah cun Pathian hi nu ma si pa ti hi ahohmanh nih kan chim kho lo nain Pathian cu Pathian si ko. Ahodah na si ka ti hna sehlaw aho si kan ti lai? Keimah cu keimah ka si ko. I am who I am. Keimah cu keimah ka si ko ti kha va let ko hna a ti. Cucaah cun Pathian hi nu zong pa zong a si ti kha ahohmanh nih identify kan tuah kho lo nain vawleipi hi pa nih a rak khuh tuk caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih khin ka pa ka pa kha a ti lengmang i amah zong Pathian a rak si ve ko nain le kha caah khan cu kong cu theology ah pehtlai ngaimi si caah nan lung an tuai hna lai caah khan philh in an rak um. Philh in an rak um i nu hi an nautat hna. Cu ruangah cun kan Lai miphun sin zongah khan kha phung kha rak luh tikah cun Nu cumh phung, darkhuang cumh phung ti kha si. Nu cumh phung, darkhuang cumh phung timi cu nu cu kan bengh ko hna lai, kan thongh ko hna lai, kan velh ko hna lai. Ka chawm an si. Darkhuang zong cu tum ding ah kan cawk ko cu teh. Ka lung a tlin lo ahcun ka tum lengmang ko lai. Ka velh lengmang ko lai. Laimi nih kha ruahnak kan ngei. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan zoh tikah hin Judah miphun nih nu kha an nautat tuk hna i pa tluk an si lo tiah an rak ruah tuk caah khan Jeremiah 31 caang 22nak ah cun Pathian hrimhrim nih Israel miphun hna sinah bia chimmi cu profet Jeremiah hmangin Bawipa nih thil thar pakhat vawlei cungah hin ka ser a ti. Bawipa nih thil thar pakhat vawlei cungah hin ka ser. Nu nih pa an tluk cang hna lai. Pathian bia bak si. Mah hlan ah cun nu nih pa an kan tluk kho lo. Nu nih uknak ah rian an ṭuan kho lo. Nu nih siangpahrang an si kho lo. Ti bantuk ruahnak khi tampi kha a ummi si. Sihmanhsehlaw hihi a hmaan lomi nan ruah ning a si cang caah atu cu vawlei ah hin thil thar pakhat ka ser. Ṭha tein thei u. Israel miphun hna, ṭha tein thei u. Nihin thawk cun nu nih pa an tluk cang lai. Hihi Paul zong nih hin fiang tuk in a rak hngalh caah hin nu hi kan nautat ko hna lai, a phunphun in philhmi zong an si ko lai. Chambaunak tampi zong an ngei liangluang ko lai nain nu cu fa an hrin ruang hrimhrim ah hin khamh an si lai ee ti ko. Mah hihi kan nu le pawl Pathian nih hringtu nu dirhmun nan dirnak ah benefit an pekmi hna si. Na pianthar lo zongah khamh na si lai ti tluk dengmang si le. Luarnak ah hman i pianthar lo i timh sual belte ah khan a poi khomi si le. A tanglei te khan a vun peh chih le mu. Nunnemnak, toidornak, lungthiannak, nunthiannak te hna kha na vun ngeih chih lai ti. Le cucaah zeicahdah kan ti si ahcun Baibal ca khi kan zoh tikah nau nganfah bantukin an hrum an ai ti te hna kha um. Paul nih hin Khrihfabu ca kuat hna tikah nanmah caah hin nu nih nau a ngeih lai i nganfahnak a tuar bantukin ka tuar tiah a ti i kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih van le vawlei a rawh lai ka rat lai ah hin cun raltuk thawng le lihninh thawng le thawngpang chia kha nan thei peng hna lai i mah kha nan theih kha zei he dah ai lawh lai tiah cun nu nih nau nganfahnak an din bantuk khi a si te lai ti kha a chim i nau nganfahnak hi a rak fak tuk i Jesuh hmanh in a ti hmat piomi si. Nau nganfahnak hi a rak fak tuk ti hi pa an si ko nain mu fa a hring bal lomi an si ko nain nau ngeitu nu nih nau a ngeih lio i a hram ainak kum khat zong ah ka rak chim bal. Lai lei hna ahcun hi bantuk siizung ṭha le vei um lo caah khan khi ihkhun chakchang timi te um i khika lei ah khin pokhlat bantuk te an rak tuahmi um le mah ka te cun pher an phah i kan nul hna cu an paw fah tuk tikah khan pher cung te ah cun an ṭhu i seihnam kha an bah piak hna i seihnam te kha an i tlaih i he te an hram i nau fawi le bai ah a chuak lomi cu zan khat te hna an ṭap an hram. An tuar fak tuk. An celh bak lo. Cutluk in a fakmi tuarnak kha nangmah an hrin ruangah, keimah a ka hrin ruangah, fanu fapa vialte hi tuk muidawh samṭha, mifim mithiam an kan hrin lio ah hin fawi tein kan hring lo. Hringtu nu le vialte nih nau nan ngeih lio i nan tuarfahnak nan theih dih. Nangmah zong kha hringtu na si. Nangmah an hringtu na nu zong um ve. Cucaah cun nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna, nu cu an kan hrinnak hmanh hin an temtuarnak a fak tuk i cu ruangah cun khamh an si lai ee tiah Cathiang bak nih an ti hna. Cutluk tiang i Pathian bia zong nih a sunlawiter hna i a cawisanmi hna dirhmun ah khan kan nu le kha an um cang. Cucaah nihin ni Father's Day kan tuah ni ah hin fanu fapa hna na nu hi na daw taktak maw? Pasal hna na nupi hi na daw taktak maw? Nupi dawt ding a ngei ti lomi nupi nih a thihtakmi kan um kho ko. Hringtu nu dawt awk ngei loin hringtu nu nih a kaltakmi kan um kho ko. Sihmanhsehlaw a nungdam rihmi kannih vialte nih hin hringtu na nu a nun hngan te ah na nupi a dam lio te ah hin dawt na philh i na rian na ṭolh ahcun ṭihnung tuk a si ti Pathian bia a um. Mah khakha khuika dah kan hmuh khawh kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai dal 15 caang li bak ah hin Exodus lei ta kha a vun lak i a chimmi cu Pathian nih cun na nu le na pa kha va upat hna. A nu siseh, a pa siseh, a congoihmi cu thah siseh, tiah ṭial a si lai ti ko. Na nu le na pa ti tikah hin nu le pa, hringtu nu le pa, upat ding ṭihzah ding ti kha a chim i mah khakha nu le upat lo i a congoihmi timi cu congoih timi cu thangchiat an kong ṭhalo va chim nu le cung ah bia ṭhalo chim ti khi si ko cu gossiping gossip asilo ahcun zei kan ti lai back mouth back mouthing tiah an timi khi an hnu in kuai ah a langh lonak lei ah va ṭhalo va chim i nu le thangchiatnak nu le cung i lungtlin lonak te hna na chim hmanh ah khin biakam hlun ahcun thah na si lai kha bantuk kan in theih ahcun thah na si lai ti bak si. Cutluk tiang in hringtu nu le hi upat ding an si ti hi Baibal nih fak tuk in tha a pekmi kha kan hmuhmi kha si. Cun hringtu nu le pa upatnak ruangah hin thluachuahnak nan hmu lai ti hi Efesa dal ruk chungah khan na nu le na pa kha an bia va ngai hna law thluachuahnak na hmu lai. Cucu nawlbia pakhatnak a si i cuti na tuah si ahcun ram chungah saupi na nung lai tiah chapchihmi si ti bak khan fiang tein a chim. Cun phungthluk bia chungah hin kan hmuh rihmi cu phungthluk bia 30 dal 17 ah hin a pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih an khawih lai i langta nih an ei lai ti bak a si. Chiatserh bak khi ko. Cucaah cun nihin ni ah hin nu le pa kan ti tikah nihin ni cu Mother's Day si caah hin fanu fapa vialte keimah zong fapa ka si zeitluk tar na si zongah fanu na si ve mino deuh nawh zong nih hin nu nan ngei pa nan ngei i nihin ni ah cun Mother's Day si caah hringtu na nu kha zei na rel lo sual a lung na fahter sual a ngaih na chiatter sual a si ahcun na thih ning zong khi ningcang na thi lai lo ti bak cu tok Bible nih hin ṭihnung tuk ramlak i ummi langak nih khin na mit bak an in khoih lai langta nih na sa nei lai ti bak kha si tikah chiatserh bantukin hringtu nulepa zei rel lo le upat lo hi Bible nih serious takin a chim i hihi nihin ni ah hin Mother's Day ni ah hin kannih vialte nih kan hngalh a herh ko ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun hringtu nu a ngei rihmi hna mi vanṭha nan si. Kei hi a ka hringtu taktak ka nu nih ka ngakchiat lio kum 33 ka si ah a ka thih tak i nu dawtnak kong le nu lunglawmhternak kong zong hi ka rak theih lo bu tein ka nu nih a ka thih tak. Nihin ni han dawt ka duh zongah ka daw kho ti lo. Sihmanhsehlaw nihin ah A nu a nung rihmi fanu fapa vialte hna, na nu a dam rih maw? Na nu an nunpi rih maw? A lunglawmhter, a ngaihchiatter hlah, va serhsat hlah, a kong ceih hlah, a lungfahter hlah ti hi ni thaizing ah Pathian bia nih fak tuk in a kan chimh ti hi kan hngalh awk si ti kha chim ka duhmi si. Mi tampi nih hin Mother's Day caah laksawng kan in pek hna ti le pangpar kan in pek hna ti hi kan tuah ko nain khalchia si ti philh hlah u. Nunphung pakhat sawsawh si i dawtnak tel loin pangpar pek khawh si. Dawtnak tel loin hin laksawng cawk piak khawh si. Pasal le zong nih hin a phung men in dawt dawt tuk setsai ṭung loin khin pangpar zong pek khawh si ko ee. Sihmanhsehlaw na nunnak bakin hringtu na nu cu upat law na dawt ahcun a lunglawmhter ti kha si ko. Na nupi na dawt ahcun a lunglawmhter. Na nu na dawt ahcun a lunglawmhter. Cu na nu a lunglawmhnak ding ahcun zeidah si lai? Johan cakuat pakhatnak, sorry, Johan cakuat pathumnak dal khat caang li ahcun ka fanu ka fapa hna nih Pathian biatak chungah an um ti ka theihmi nakin a ka lawmhter deuhtu zeihmanh um ti lo ti kha si ko. Nu le pa kan i lawmh biknak hi nihin ni ahcun Pathian nan hngalh i khuaia ah hla nan remh i Biakinn te nan phanh i Baibal ca te nan rel i nanmah nih thla nan cam i nu le pa nih kha ka fanu ka fapa zuri he kom hlah, misual he kom hlah, pumhnak te ah ra law ṭha tein ca i zuam law hawi le kom sinah ṭhatnak va tuah mu tiah an kan cawnpiakmi te kha ṭha tein kan zulh a si ahcun mah cucu kan nu lung aa lawmhnak bik a si i kan pa lung ai lawmhnak bik a si. Reverend Hlei Sung nih khin cawnpiaknak a ngeihmi ah khan a chimmi pakhat te ka theihmi um. Ka nu nih hin kan nungak lio ah a rak kan timi cu ka fanu le hna zeipi zeipa khi nan tuah khawh lo zongah khuaia i nan mui ka hmuh ah hin ka lung ai lawm tuk ee. Hringtu nu le pa hna nan fale ka hin an um maw? Nan hmuh hna ah hin nan lawm ko lai dah ka ti. Hi nak in hin a sang deuhmi lunglawmhnak khi fanu nih nu cungah ṭuanvo ka ngei, fapa nih nu cungah ṭuanvo ka ngei ti hi kan philh lo awk hi nihin ah Mother's Day ah hin fakpi in Bible nih a kan chimh ti kha kan thinlung ah ruat hram u sih tiah sawm kan duh hna. Va le hna nupi le hi darkhuang cumh bantuk rumro in cumh dingah Bible nih kan ti bak lo ti kha a thar in chim ka duh ve. Koloster thum cang hlei kuanak ahcun va le hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Pa tampi hi ana sin kan um le kan nupi le he a uk bak i uk i a ming bak in ti rak ka pe, buh rak ka suah, tihang rak ka suah, ka thil su ti bantuk i ana bak i a mik pek in a ummi pasal tampi zong kan um kho. Nihin ni ah hin Mother's Day ah Laksawng kan i pek sawsawhmi nunphung ah si loin na lungthin tak in na nupi hi daw law na nupi lunglawmhter ti kha Mother's Day nih a kan cawnpiak ti zong chim ka duh. Efesa dal nga cang 25 nak ah hin va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ti. 28 nak ahcun pa nih a nupi an nupi le cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt a si ko. Nupi dawt a thiammi hi nanmah nanmah nan dawt si ko. Kei nih hin kan nu hi ka dawt tuk le ka dawt tuk caah hin a ngandam deuhdeuh, a no deuhdeuh. Atu hi 62 a tling deng cang le Nungak kum 20 he khin ai tluk. Mah kha zeidah si? Kan dawt hna i an lung kan lawmhter ahcun an no deuh cu. Kan pa nih a ka theihthiam, kan pa nih a ka dawt ti an theihmi hi kan nul caah vitamin vei zei nan ti atu khi multivitamin nan ti maw? 50 plus e bangya ti khi va ruat hlah u. Na nupi dawh nangmah caah a miak si ko. Nupi ngaihchiatter, ṭahter, herh tik lawng ah a ṭin adama in ṭin adama timi cu hramhram in a ngaingai te cu nu le va kong cawnpiak tikah hin atu chan ahcun na nupi lungtling lo in nu le pa si ah na hnek si ahcun domestic violence bak a si cang. Phung na buar cang caah na nupi nih 911 au ahcun thong na tla kho. Mah tiang um aw pasal le hna Lai phung kha kaltak cang usih, nupi daw usih. A lawh khawh chungin i lawm seh. An rian bawm hna usih. Thazaang pe hna usih. Annih cu a derthawm tuk mi an si caah ti Peter cakuat pathum pasarih ahcun nannih patung pawl zong ee nan nupi le cu a der deuhmi an si kha philh hlah u law bia nan chimh tik hna ah hin nem te le hmaizahnak he chim hna u law bobo ngangal in biahrang in ana in Vuanci chuah bantuk, ralbawi bantuk cun ti hna hlah u ti bak khi Baibal nih chim cang. Kha ca khin tuzing ah hin ka duh bikmi fanu fapa kannih vialte hringtu nu le a ngei rihmi kannih nih nupi dawt awk ngei rihmi kannih nih hin kan pangpar pekmi tiang lawng a za lo, kan hrai pekmi tiang lawng a za lo, angki kan cawkpiakmi le hnipuan kan cawkpiak mi nakin na thinlung kha na pasal na nupi nih herh deuh. Nangmah dawtnak mithmai le a zawn na ruahnak le na ngaihthiamnak le na maimilhnak le na bawmhnak kha na nupi nih herh deuh. Na fanu zong nih, sorry, na fanu fapa zong nih na nu nih mah kha herh deuh ti hi kan philh lo i cu chung cun ka nu kan dawt tuk ee, ka nu kan dawt tuk. Na dawtnak kan cham kho lo, rak ka ngaithiam. Na lung kan fahtermi um ahcun ka nu rak ka ngaithiam tiah zanlei nan lawi ahhin fanu fapa vialte na nu ngaihchiattertu na si sual ahcun lungthin tak tein na nu sinah ka nu rak ka ngaithiam tiah ngaihthiam hal. Pasal le hna kan nu le ngaihchiattertu kan si sual si cun kan nu kha vialte kum zeizah dah na ngaih kan chiatter, rak ka ngaithiam, Bawipa zong nih rak ka ngaithiam seh, kan dawt tuk va ti u. Cun thinlung taktak sining taktak he hringtu nu le he daw hna usih, upat hna usih. Cucu Bawipa nih a kan kamhmi thluachuahnak nganpi innka si ti theih bu tein nihin Mother's Day hi kan hman ahcun thluachuakmi kan va si lai, ai lawmmi kan si lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.